Oddio perchè forse c'è niente Ok salita salita Madonna mia Farò mandare su un uomo Vedere che sta scappando Ma ci sono le mie casse Magari non hanno preso un cazzo Arrivo C'è la zipline Ma è giù dalla dropship Non so voi dove siete Non so dove c'è il fumo C'è un dropship Non c'è gente Sto tornando verso di voi Un Non io Pago Sto arrivando Buono buono bello vecchio Stavo Bella abbiamo presi tutti eh Via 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 vecchia Via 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 vecchia Sta preso vai dietro la cosa Vai dietro la cosa Comunque il time to kill è Figa E' eccessivamente basso Ah Ma sta servendo la dropship No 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 Non siamo sul Guarda che c'è uno che mi segue Mi sa dai Lo so è qua Reloading Don't worry I'm here Non so time to kill è deciso Thank you Vecchio sei pronto? No No Vado Vedo uno spunto di Via No Ha tirato la zipline quella del team Occhio che ce ne sono almeno un paio qui Ricca Ti vedi? Eh Si Sta venendo verso di te Sta arrivando cedito su di me No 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 Fago ne viene uno Ne viene uno verso di te Fago Cedito su di me Ricca ricca Buono buono Bello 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 Aspetta Vieni a riservi Reloading Occhio che c'è un altro Ecco l'altro Tu è Merda I'm sorry But you could've killed my friends They're pushing One minute Ring's They're pushing They're pushing Ok Frag out Frag out R� Oh Oh votre Infanto